Vawisun hi ka actor pa Pu Thanga birthday a na. A birthday hi kan va lawm ding a ni a. A birthday ka ṭhang ngei ngei dingin mi hung fiel a, ka ṭhang hman naw leiin pawi ka ti khawp el a. Amiruokchu hi vawisun kan ina mi hung pan a hi. Tuhin Pu Remliana auto va hire kan ta, Pu Remliana hai le keini The ZH team kan inko khawm thei po inko khawm kan ta, an hmu thei po haiin kan lawmpui ding a nih. Hello, bhai. Hi i lo um a, ei ruolpa Pu Thanga birthday a na maw vawisun, restaurant a hang lawmpui inla ei ti a maw. Chu chu i auto kan hung hire tum a, iengtin am hire thei ning a ti. Eini ta ding chun free maw. I mi? Eini ta ding chun, Jonas Hmar ta ding chun already. Oh, already. Jonas Hmar ta ding chun free vawng a tina ni, already. Already ti chu iengkim ready made sa vawng a tina ning a ti. Ready made vawng. Lilzo khawm sawn a lo um a, hung nghal ta le. Hi auto hin keini The ZH team po kan lut ding a le, lut ei ti le. Ei auto chu kha, khawm an. Khan tum a hoi a. Inhoi leng an ti auto in kan for ding a na. Rengkaia restaurant thar pakhat a um a, Amur Bistro an ti mani, chu chun kan va lut ding a nih. Aw, hi auto hi nam a la ngai ning a ti, zuk nampui kan ta, kan nam hring pha pha le kan chung seng ning a nih. Hi kan zuk nampui mek a. Fe thei dang sa sin ro le. Aw, a la hring thei. A ṭha e. Hi kan chung khawm tawl ta mek a. An hoi khawp el a. Aw, hi. The Jonas Hmar ta dingin already ti khan a. A hnung tiengin birthday boy. Lilzo an chuong a nih. Aw, kan tlan mek ta tu hin. Restaurant pui deu a kan hang ding a nih. Hoi leng a ti. Kan tlung ding ta tu hin. Hi va building sen sawng hi ni. Kan restaurant se zuk en inla hi. Amur Bistro an ziek ngu a nih. Hi hi ni kan lutna ding. Aw, lai hin way to Amur Bistro lo inziek ta. Hi step kaina ding. Kai ro le khan. Aw. Inhoi deuin birthday kan lawm ding a nih. Kan ruolpa Thanga birthday. A birthday hi a kum iengzat a ni am an ti khawm nakie indon ding a na. A hril thei ding ruok chu ei hriet naw a nih. Aw. Kan hung an ta. Aw, birthday boy a ni kha kha. Happy birthday. Happy birthday to you. A bana chu wish lam ngan hung ro le. Hi, staff hai khawm an fel khawp el a hi. An mi lo welcome ṭha khawp el. Ei inṭhung ding a na. I ma du khawm ei hriet naw ding a na, a menu en an ta. Menu en an ta. Aw. An du ta an ta. Lai hin a menu hi en an ta, a menu hi ieng ang amani ti khawm kan hriet naw seng a. Chuleiin chun a menu hi an inti man ta. An dit ang tak tlang an ta, an tlang inhnik le an fak inhnik ning a ta, an tlang inhnik naw le an fak inhnik naw ni ding a nih. Arsa. Aw, arsa khawm a na. Khawm a na chu chu arsa chu. Khawm hi arsa hmu chu. Hi a lai ai. A lai ai maw. Aw, rupees 120. An dik taluo arsa ta hi. Chilli chicken a tlang fuk a na. An hnik pek ding chu ei hriet ta naw a nih. Pu Remlien te khawm i du tak ang thlang ro le. A man hi sawng a man ni ka dik deu. So, a man en naw ro a, hi hai en inla hnik hmel, hnik hmel naw hai kha. A en nasa khawp el a hi. Aw, tlang a nei ta. I mana kha kha hming. Pork fried rice. Aw, i mi? Pork fried rice maw. Aw. Fried. Aw, le tun Lilzo hung khik ve raw se le. Hang khik ro Lilzo i du tak. Khawm a na? I mi? Dynamite. Aw, dynamite. En dik taluo dynamite chicken a tlang a nih. Le kha po kha item pathum ei zuk tlang phawt a nih. Nakie ta Pu Thangin a tlang kha la hriet di po zuk indon naw ei ti Pu Thang. Hi hi, nakie ta i tlang kha i la hriet am? Aw. Khawm a na? Kei ka tlang chu maw. Aw. En ro. Aw. Hi. Aw. Arsa. Aw, arsa i man zie kha. A sap ṭawng hang tim ro le. Blended. Oh. This again. Oh, blended. Hyperbolic. Oh, blended this land. Oh. This life. Oh. Brought my you. A sei khawp el a, chuong chin nei tho am? Hung siem pei ding a nih. Ei nei am? Oh, a ṭha, ei nei lawm a um. Keini hi, kan program hi planning um ngai lo. Ngai, a script khawm ziek ngai lo a na. Hi hi, Ina hung thut a, birthday khawm kan ring hman chuong naw a, hi birthday balloon chu kan lo lak hman a, birthday cake ruok chu kan lak hman naw a nih. Hi birthday balloon hi competition lo nei ding a nih. Mutin el ei ta, mut koiin el ding. A mut koi hmasa tak kha cheng 100 inhlaw ding a nih. Aw, birthday lawmna. Chu ṭang nghal ei tih. One, two, three. Ṭan ro le. La ro, la ro, la ro. I balloon ning la ro. Han mut ro le. Oh, Pu Remlien. Oh, a koi hmasa. Mut ro, mut ro, mut ro. Mut ro. Oh, a birthday boy pa mut zo naw. Mut ro, mut ro, mut ro. A koi tak. A koi tak. A le, a koi thei ta naw. A koi thei ta naw. A koi ta. An ring ṭha. Oh, hun ta raw se, hun ta raw se. Oh, hun ta raw se, zo tla tep ro. Oh, zo an tla tep ta. La Pu Thang hun ta raw se. Hun a hun. A birthday pa la mu. Hun ta raw se, hun ta raw. Oh. Ha, happy birthday lawmna, balloon mut koi zikin el bat a nih. Lawmman ang pe nghal ei tih. Fak thei nghak sung hin. Pu Remlien kha mut koi hmasa tak a. An ni khawp el a. He, a birthday boy pa inhlan raw se. He si ta ro. He pawisa hi i ruol pan pa na la inhlan ro le. Ei birthday boy pa hi a kum khai lo indawn thei hla. Pu Thang, vawisun i birthday lawm hi kum iengzat am i ni ta? Kum 67 ka chuong. Kum 67 ka chuong a ti a. Kan dawn hmasa tak khan kum 70 ka chuong a ti a, tu la ta hnuoi nawk met a, la zuk indawn nawk ei tih, kum iengzat am i ni ta? 70 ka chuong. Oh, 70 a chuong nawk ta. A tawpna taka, a tak taka dingin final vawisun a birthday hmang hi, a tawpna taka dingin a kum zat zuk indawn ei tih. Tu kuma i birthday hmang hi a kum iengzat am a na? Kum 150 ding an ta. A upa ta khawp el a. Kum 150 na. Tura i Pu Thang hi a birthday hi indawn chun a pung pei ding hawi a, la zuk, a pung tak tak am la zuk indawn ṭha nawk ei tih. A zuk, Pu Thang i fawp hma, a fawp ta a, a fawp lai hin a pung nawk sa dal ding a hriet naw a. Pu Thang, i birthday hmang hi kum iengzat am i ni kha? Kum 130. Oh, 130, a tla hnuoi nawk met ta. Nakin 150 vel a tia, tuin 130 a ti nawk a. Le a tawp takna tak taka dingin Pu Thang hi tu kum January ni 31, Chawlni kha niin ka hriet, Pathienni kha, kha kha a birthday ni a na, tu hin February an ta a. A birthday chun lo hmang zo dei ta a, a birthday hmangna kha kum iengzam ti indawn a pung pei leiin. Kum 135. Oh, kum 135 ti nawk ta. 135 nekin a naupang el dim or a upa el dim ka zuk hriet chieng nawk naw. A upa lem. 135 nekin maw upa lem. A le chu chu kum iengzam i na? Kum nawk, kum thar ding ti kum 135. Kum za le iengzam i? Kum 117. Kum nawk lem chu chu a birthday hmang thei chun kum 167 maw? A tam ta cham cham le Pu Thang hi a birthday khawm, kum nawk 167 birthday hmang thei ngei ding ei ditsak le a, a kum khawm hi upa hrat khawp el a, zinga hai zuk indawn nawk inla kum khawm hi an tleng nawk ding a na le a tawpna tak tak le a tawpna hi tam ta chu ei dit khawp thei naw le a nia. A tawp taka dingin Pu Thang a birthday ei hmang, tu kuma tuta vela ei hmang mek hi a kum zat mi hril pek a ta chun ei video ei dit tawk ding a nih. Pu Thang, tuta vela ei birthday hmang hi kum iengzat am i nih? Kum 130. Oh, kum 130 a nawk ta. Chuleiin chun 130 in dit tawk a lei ti. Aw le. Oh, a hung tlung ta hin kan fak. An hnik thei awm i hi, birthday le. He. Lai hin a hming hai hi hriet tawl naw a, in iem a ni tawl ni. Chilli chicken, pork fried rice. Oh, in inchik maw. A rawh, boss, hi hi dynamite a na maw hming. Hi hi chilli chicken a na ti ro. Chun hi ma i mi ni kha. Oh, pork fried rice a nih. Le, a hming hai dawt dawt hung hril le, a birthday boy pan. Hi a hmasa taka mi hi iem a hming? Hi Dead Git. Oh, Dead Git maw. A dawt kha? By Dead Your. By Dead Your. Oh, chun? 41. 41. Oh, an hnik hmel thei khawp el a hi. Kan la fak ngai lo ṭha la na, keini ta che haiin, vawisun hin Pu Thang birthday lawmna hi kan hung fak ding a nih chun, kan fak hma hin a birthday lawmpuina hla kan sa, ama le ama sak ding chun keinin kut kan lo ben ding. An hnik awm khawp el a hin, mung serve hne khawp el a, neituhai khawm an zei thei bawk, an hmel khawm a ṭha thei a. Kan reng kan start deu vawng nghal tawl ding a na. Kan inchu nghal tawl deu kan hriet ta naw a nih. A na tu hin birthday la, a birthday boy hung sak a ta, a sira keini a danghaiin a ruolhaiin kut kan ben ding a nih. Le, Pu Thang ready? One, two, three, ti ma ta la, birthday hla sak ding aw. One, two, three. Sak le. Happy birthday to you. Kut ben ro. Happy birthday, Daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Le. Le, fa ṭan ta ngai ti. Menu a an en ang khan an ṭanghai kha a hung tlung a, amiruokchu a khaw hi mana an ni, an ṭanghai chit khan hriet bik ta naw ding a na. Hieng kun an du dan dan. An hung fak kawk pel ding ning a ti. Fak kawk ding aw. Chun ei dit khawp naw chun ko sa nawk ding. Aw, Lilzo khawm a du du a pan ta. Inhawi kan ti tang khawp el. Lilzo man ṭhung thei ta la. Tawra Lilzo ṭhungna kha. Hi tieng dawl a, hi tieng dawl hnai la. A birthday boy pa soi nasa. Bei teu ding aw. Laiin spoon le fork khawm a tam khawp el a, zuk hmang ding bik kan hre. In nuom le kut pahni khan fork le spoon chel khawp ve ve laiin. Lilzo kha thaw ta a. In kut pahni chel khawp inla. Lilzo chu pahni a chel a, tuhin voi tiengin pork fried rice mani a luk a. Oh. Ei si bu mel di maw kha. Lilzo chu, oh, a hlawk bik hi, an kawp ta, oh. Oh, beng thei maw. An hnik in ti zawng. Oh, Pu Thanga birthday kan zuk lawmpui a, inhawi kan ti tlang hle a nih. Customer dang khawm an hung lut tum an kir tawk ni awm tak a ni kha, poi khawp el. Vawisun ei birthday hmang hi, Pu Ramlien, nang ieng tia mi ngai a, inhawi ti zawng? Inhawi. Inhawi maw? Ni dang ai fak ngai naw, ei fak a nih. Khai. Kei ka hril dan. Ka la fe bak naw maw. Oh. Five star hotel a tlung ang deu kan. Ta va hril thiem deu hi. Five star hotel a tlung ang deu kan ni tia. I zuk khilei man khawm a um khawp el a hi. Vel nawk hai khawm khilei nawk pei nuom um pha hi la nih. Birthday cake um si naw leiin birthday chicken. Oh, an ba ding a nih. Le, i birthday hmang hi inhawi ti am? Inhawi ti. Lilzo te, nang vawisuna ei ruolpa Pu Thang birthday hmangpui hi inhawi ti ve am? Oh, ieng tia inhawi ti a? Ama chu hma zawna mi chau lo fak char char. A fak zo ta, a fak lo char dang tieng sawn nawk a ta. Inhawi kan ti tlang hle a nih kan birthday hmang hi. Birthday party kan hmang hi. Ramlien khawp an ta nang. Ramlien a khawp ta a. Lilzo hin ṭhungna hla chu spoon a hmang thiem reng reng a ni hi. Hmang thiem khawp el. Kan sukpawr nei hmel khawp el a hi. Keini hi manner kan lo tlasam deu khawm an, an mi lo hriet thiem leiin hi Amor Bistro neituhai chunga kan lawm hle a nih. Hin, Pu Remlien tui hung serve nawk ta. Tu sa han nei ding a maw? A ngai naw, ngai naw. Pu Remlien tui man a lo pek tum a nih. Pu Remlien tui man a lo pek tum a. A birthday boy-in rem a ti naw nih. Iem du sa in nei am? Zo? Anything you do sa? I don't know. You don't know? No. Pu Thangte, are you do sa? Huh? No. Oh. Le, kan zuk fak khop tawl ta hi. Birthday party chu hlim takin The JH team haiin kan zuk hmang zo an ta. A nei kan zuk phone a, a buoi leiin call a reject pei a, a nei hung ṭhang thei naw a, pawi kan ti tak zet a nih. Khaw tak hi man hi ki ti tak a. Lian tak. Ya, hma zawna kha maw. Iem a na a hming kha? Arsa thau. Arsa thau, a sap ṭawng khan iem a na a hming kha? Bread. Bread maw? Black Leo. Ha? Blackie. Blackie. Arsa hi Blackie hi an hming a ti tak a. Chun hi a hmasa tak kha iem a na a hming kha? A hmasa tak kha hi Rektra. Rektra maw? Rektra na hmasa tak hi. Chun hi a pathumna hi te. Hi a pathumna kha. Maw. Oh. Bran. Bra, eh? Bran Tik. Bran Tik maw? Oh. Hi hi a hming hi Churachandpur-a la um ngai lo. Ṭhalan an fak hai hi. Hi lai a restaurant neitu hai khawmin a hming khan hriet naw rak thei khawpin Pu Thangin hming dang a phuok a. A hming hai khan inchik chun chu kha kha hming kha ti lem hai sin chu. Zawr khawm a fe lem hle ring um a nih.